Trevor Gate fáilte tróna isteach an tóidí Páirc Glenisk I Craobh in san Tulach Mhór Cluiche Ceannais na hÉireann fé 8 grád a 2024 agus a 24 orthaigh ZuCar agus sin an Cabhán agus Ciarraí atá I Tráchtaire ar chéile an Tráchtaire agus slú deasbaisteach ag stelle fearinge bhíon lá go hálann go dtí beidir trí nómad hin ach an bháiste craim sin inis ach deise going asúla chafcan ceing ar na fórna a bheith dul chun Páirc an Tráchtaire agus tosnóid leis an Cabhán. Abby McDermott hosnog sa cúldómh agus tá cosantóirí láidre ó sa chóir lína lá an Tulach go háirithe le Sinead Kelly, Blonid Smith agus Christiana Grigorenko. I lár Páirc tá an captain Ellie Brady agus Lauren Mini agus ins na tosa bhfuil fuair der sé chúl in san Cluiche Ceannais I gona Chaill agus tá Tráchtaire na tosa ar fad. Ella Sheridan, Emma Tolan agus Sarah Clark, sa lína leat tosig agus an son an lína istig Kate Fegan, Katie O'Mara agus Katie May Riley lán ábalta na scóir na ghaimsú agus na cúl nuair a hagan na seansan na níos. For an Ciarraí agus rís bua anna bhacha siúd in san Cluiche Ceannais agus sé cúl aimsethe I gona curtha na bliana se chatte na chaileh. Tá an captain sa lína lán cúl sinna éhan ní lein ó Chislán Grier agus beirteile chumasach taobh léthaí Isha O'Donoghue agus Grace Murphy. Tá ahrú amháin déanta I measc an lína leachúil agus sin in san cúnge agus Leona O'Sullivan ón Grimán takeisteach an seola Coleraine ach be sí ar fáil agus sa tosnú ón maintse. Kellyanne Wright agus Catherine Ryan hosnog go lár Páirc de Ciarraí an Sathairn agus díreach cosú leis an Gabhán ar a Dave eile há séir tosathe den chéad scothachá. Amy Curtin, Mary Kate Smith agus Lucy O'Connor in san lína leat tosig agus an son an lína lán tosig istig Katie Doe, Leah McMahon agus Aoibhinn O'Connor McCarthy lán ábalta na scóir na ghaimsú be ceartcamach ard tuspántas scórála an sosa Tulach Mhór Tráchtaire. Se gánómad le dul go dtí go gafaí an Peil isteachantá agus an réiteoir sin fear ligig Gus Chapman agus eisina má an dá héh maithigh prapáil le tamlín mar termse bhí sé ina thrácht nó na áling nó hurling émar an sabéidir uair clí go hin agus an green go láidir an núsaring ach le beidir cúnóid an nús báisteach Harveh tram ceoch láidir faringe na himmarthirí agus gaing mthir a barc fluchbáite nach tá sé sin glanta ach tá na scamlacha líocha sin take an núsaringe sa Tulach Mhór ach le cúnmh dé fan sé únar feith tamlín eile. Se Cluiche Ceannais na hÉireann agus lá starúil seo an tarna Craobh riamh don Cabhán a bheith gimmert in san Cluiche Ceannais an grád a chaillidir an chéad ceann agus bin siúr 98 agus I gona Ciarraí agus tas na Ciarraí ché gur thugadidir lotha Craobh na hÉireann in grád bí an nora níl an Craobh in grád a tu go lotha ó 95 tamil fada is a é sin agus tá 3 Craobh ar fada có na chéad ceann riamh 98 agus mar dúirt mé lámh an uachtar ar an Cabhán agus an son 98 agus 99 má se tá méid ag súil go mór le hard caibhlant idir an dáhéamh seo atá tríise bheith rás ní hamháin ins na Cluiche Ceannais ach i gréimh na guaigí agus an lámh an uachtar ag Ciarraí ar chorcaig I Cluiche Ceannais Peil na mún agus an son ar a Dave eile Cabhán buachach ar a dhúna ngáil I Cluiche Ceannais alla agus an farm sin cumáta lotha I tactaisteach díos na boutaí le Ceannais. Mar dermse I marthirí tá lán inniuúil ar na cúla ghaimsú ar an dáhéamh in san Cluiche Ceannais agus an bua ag Ciarraí ar an ngalamh bhí cúig cúil sa chéad le go dainn ag Ciarraí an Tráchtaire sin Lucy O'Connor le gá ceann, Katie Doe le gá ceann agus ceanneile ag Leah McMahon agus bhí an cluiche in áiríre críochnathe mar chaibhlant ag an rise éhan ní lein an son an captain leis an séú cúil dus na Ciarraí in san tarna le agus an son don Cabhán well sé cúil a chaim siidir son chumá in san sártha spántas sinna gona Chaill Emma Tolan anna chonchúirteach ar fadar fad agus an lethasí lár fu si 3 sa Cluiche Ceannais Ella Sheridan le héana dó agus an dá chúil eile ag Céile Bartley agus ag Kate Fegan se an slua ina seaamh an sád an arán náisiúnta arán na bhíon.
Iad an slua balú isteach a gcónaí an sásta Tulach Mhór Cluiche Ceannais na hÉireann Grád a fé 8 mbliana diaag an Cabhán agus Ciarraí a Tráchtaire chéile agus sin agsúla hard caibhlant an sá idir gá iarna tá anna chumas a chuir fad be cearcamach fééis de Peile agus Mohammed Cormaig deir seaca mal beag an breisig tastáil ach ní bheith cicanna an son chun na fórna scoúnta óna chéile ach ahimar tú gan caiicí sa begla feiscin an réitóró sligach sin é Gus Chapman a Míchéal Páirc agus beagnach réig chun an fel chahabh Nordan so Tráchtaire i Páirc Glenisk í Craobh. Ik fécinn an son imthúir dul seach sna honad chuí an réiteoirí cinnte go bhfuil gachtain internát ceart so le gaithe sin fel isteach an son agus mar dermse bua éasca ag an dáhéamh in sna boutaí leithcheannis agus cúil golóir má se be cearcamach fééis de scóráil an so going in san Tulach Mhór agus an slua fós a bailú isteach an son úntacha dhéiscint agus an Páirc agus an dromtla chomasaí dhéach éon Páirc a festa tír an sásta Tulach Mhór Tráchtaire le nis Gus Chapman sa chrú a chuid uaireadóirí agus an fel inard agus Craobh na bliana Rábhíle agus a fithe cethir tostan son cé seileann son ag an Cabhán ach an réiteoir árán son go raibh chuiristeach an son agus an kicséir tucha I bhór na Ciarraí in san chéad leathansá cén son I breisteach an tucha fada le Leona O'Sullivan a hosnig an anad seola colorin an sa tránóna Ciarraí inis brúisteach agus I deire aber bha dénta an Cabhán agus a Katie May Riley an an cén son a glanne trasna go dtí an taobh hail Ish, and counts on Alex Peters. Desher, they've had a cost in Mahayan of a Kirit on Réiteoir Agrah Curstach and son. Agus Keelan Shishin go make kicks there. Egan Cabhán agus Desh in gate score Coshield and Sotranona. Dul Trastakone Hogan to Ella Sheridan for she cool. Agus Ra Hulín o Hickna Saris a Cluiche and a Shinna Gunna Kaildara. Agus and He Desh and Sotranona Kifi she Clachta. Shachs Hulchin, Nis Tushka, Axon Hulchikon Count Guard Hogan Leshi Counton. Seachtaín cúnge agus tuach sé ar náisbealt bhainil dí Ella Sheridan. Cabhán tógan díag ar níag Sarah Clarkinis. An bhfuair cosanta le déanamh ag Ciarraí ag tús na himmartá Páirc sin sleann sa bhid is go raibh ceoch láidir fearinge ribh tús na himmartha ach tá rábhíní agus bút sí maithan son céimeanna an reis an son díon ar Cabhán bhíidir omarchach dul saolas an áil ach tá pass amach sin gan bheith úntaach léite go maithan son ag Cormac MacDonald agus Mhór ó bhaile na lorgan a teachan tosa go ríis an ceann sleaunathe tríd Cormac túntaach ag an Cabhán ag tús na himar tá si ag Garrett tríd an éascar fá tá sean an son ar cúil an ceann ag a deir a sábháil úntaach ag béhí nicha tíigh in san cúil de Ciarraí bhí deis glórmhar an son ag an Cabhán ar cúil ach ag a deir a dóhan déanta ag an cúil bara agus imethe amach le ag cic cúig féidir agus slahad bhí méid trácht ar an cumas atá in sna fórna ar na cúil agus na chéad sean scórála ag an Cabhán shrial siad an cúil ach sábháil úntaach ar fad an son ag Ciarraí agus imethe amach le ag cic cúig féidir agus seaca. Leis an ceann le bheith tócha a ríiste ag Ella Sheridan. Breisteach agus a ríis léad go meas cosantóirí Ciarraí an son agus deis taachtamach báthháinna le iad sa tóranis ar deis scórála in san chéad le mar dermse tá Páirc agus an fel sleann go réiteoir tartbuntáistin son a gitar tan seachtaí Ella Sheridan Cabhán is plucht de stigan son cowardí Ciarraí ag tríd go deire agus an cic séir dul ina bhábhar siú de séig. Tachtí deire an taosúir I bell naman lá mór a bar an crocha an tatan secún ó héh seoir idir bheannach agus seinseir agus lá mór das na Mionúr an agus trí Craobh ar fada doráid Tráchtaire seo Craobh a Ciarraí agus an Cabhán. An a chosanta dhéanamh an son ag an Cabhán chun Ciarraí chamad amá se le farnáis an son ag Katie Doe ach ag a deir an réiteoir go raibh brú agus chuiristeach uirthaí agus deis má se ar scór ag Ciarraí. Even O'Connor McCarthy ó chumaní Ciarraí ní rathile ceann Garrett tócha go siúd. Brúinis ar an Cabhán an ceann sleaunathe trasna agus tá sé mitheisteach sa líontán. Cúil ag Ciarraí ag tús na himmartha agus cad é mar chríoch Lia McMahon a chreoigh trasna isteach agus lena doran críochna an son isteach sa líontán
ag tús na himmer, weil sin túsúnta gan son ag Ciarraí. Bhí deisir dé bheile ag Cabhán ach stoppathe. Ach é sin imethe isteach san angach. Agus bhí mé caint ar na cúlaí aimsíidir Cluiche Ceannais tús. Dír chomachantá in san Cluiche Ceannais teachtamachantá de Ciarraí tá Grace Murphy. Is tácht an Cabhán beidir an chéad scóirla aimsúní bheith fána ar ligan de Ciarraí cúpla scóir sa chéile gáiltan sa tránóna. Teige siad go bhfuil fear an anna láidir agus anna bha ag na Ciarraí seo teach tríd an láir an son tá Céilíonra tá si búlta siar an son ach an réiteoir tairt buntáiste agus tíon taobh haall éis Ciarraí tosna go maith imreoir ag roch ag glóric Shellah an Cabhán inis féhrú agus deis scórála eile an son ag Ciarraí an ceann son ibretheisteach an son seans ag éhíonn ó Conor McCarthy ach ag a deire kick cúvéidir agus dahad ag Ciarraí brú aisteach á chur ar chosantóirí an Cabhán agus well deis scóráil eile inis ag na Ciarraí. Leis an réiteoir agus an méirdúrcha cinntiú go bhfuil gach duine insan áit ceart an son. Son ibristeach breúir Easter an Cabhán ach de Gírig lábhagáilt ar an Peil tá sé caige deirtá imreoir plucht de stig. Ó ag an deire kick séiristeach ag Ciarraí. No. Bhí an réiteoir chuir lábh an trom bonós counter dúis ach an ceart an son aige agus é sin don Cabhán agus seans go siúd teachtamach le Shellah báháin eile. Luach sin ag Ciarraí. Cabhán inis sé Gírig freagra chur Pass Maranson, Cor O'Donnell, Alex Peters, imreoirí maithe teacht chun tosaigh. Agus ag a deir an ceann son sleamhaisteach Lauren Maidní. Sin clíháin deis a céit figan áfach ar thaobh na lábha clé agus an chéad seans caiilte ag an Cabhán an sa tránóna. Deis ag an cúlbáir cuasaí hosnúir ís béhann na cantíthe ginn sí ard tábháil ó chinamh. Brúan ish. Oscailtí an Cabhán a teach tríd seans an son ar cúlainn ceann san nada. Sár cúlaigh Emma Tolan. Cad é mar ragra ar an cúl ó Ciarraí. Tolan ísisiil isteach san angach agus tá míad corm den géad bhauta duine amach go mbeidh féas de Peile agus féas de cúlainn seo. Ard scór machchas amach ag Tolan. An réiteórrá go bhfuil se sin a dul bhábhar an Cabhán I haithníonn se le Lochlan ta Ciarraí. Ach an obair ar fad an son a cicamach gan a bheith úntaach Shellah Ceannais an Cabhán agus leanníidir tríd an son go hana éifeachtach. Tráchtaire spreig an cúil sin iad an green an ish má I Páirc I Chonchúir seachún Tolan ar iist an bheanaí aimse an cúil féhrú an son an Feilthear Naisir an tarn ar caiilte bhfuil cailís níl dar an réiteoir tá si a tréad agus a trigadí an deire ach ag a deire be kick sé amach ag Ciarraí agus faoisimh ag an dómh an son. Scored feice going an chéad cúil ag Ciarraí ag Lucy O'Connor agus an son Emma Tolan ag freagart ar dé bheile. Leis na Ciarraí ar an úsí an green take amach arís tá sin a rocknón áling Shellah an son ag an lántasí sin I Lia McMahon. Carrick tastála an lántasí tá sí fós ag Garrett tríd an son McMahon féhrú an son cosantóirí an Cabhán a teach trasna agus ag a deire an líachán sin glanta agus an Cabhán a teachtamach. Diag Ernig tá lúsanta ní léon ceist Ellie Brady an captain an son síos tríd an láirta imreoirí ar yes agus ar clé tugann si gúling fósa dul an ceann na mithe uí ach Shellah a gcónaí ag Brady agus ag deire Shellah tug uí ach tá an kick séir isteach an óhan son a cé ard ruch dint an son
ag an gaptain ach ag deire tá kick hÉireann son. Agus kick séir má se ag an Cabhán tá trí cháir ar fearr an lééis méid a gath ag déanamh choristeach ar cuasaí Trácht an sos Tulach Mhór Mollis buchas le dí ha mar cheann sábháilte ach an kick séirnis ag an Cabhán agus deise go siú dul chun tosaigh don héadúir an Sathairn féin green tá muid idir chuirsaí gréine agus chuirsaí scamlacha ach ag an stad seo an green an úsáringe agus Chorleis á chur ar imirthiúón dóthaimh an son chomá ach nuair thosnúid ar náisbeag seansaigh eile Sheridan an Cabhán a chur chun tosaigh fuair sí cúil agus ráchúlíonn sa cluiche lechanis chuoinnig Craobh Mionúr ZuCar ag an Cabhán a ghuine rún an áil agus dónaí ghuine nád a 7 búchach agus an son séide in ag nád ná chun tosaigh agus búchach ar chail dara ag cluiche lechanis na hÉireann tá siad an só agus an áit gnóthathe gan éon cheiste go deisinis ag eile Sheridan. Ceann sa choristeach tóiste go maithe son ag Sheridan. Scór maith heile agus an Cabhán gafa chun tosaigh. Is Ciarraí agus an ceann sa cóngrút na lína cumada leistigh an son acu. Den ómad a geilbh catan sa in san Tulach Mhór agus Ciarraí teacht ar an ansaí báutháin eile prabhaintasta agus cúlín céilte as I céile an son. Beis le gur gnéis é sin I cheartú agus I dheabhsú agus teacht ar leid ar neis chorms deis an son ag Leon O'Sullivan. Imreoir ag Lord na Peile Sullivan an son ag Amy Curtin agus deis ag siúd an lábhan ardig an réiteóir an Bontáistá Tart bhfuil seansar cúlín an count an Ibrahim Stock agus Harran Seasnán an son ag Curtin sár cúlínacha. Bhí an Bontáistá Tart ar aon cum ag an réiteóir níor gá aon Bontáiste agus scór maith heile an son ag Ciarraí chorma táid an tarna bhauta. Sin kickamach le teacht báutháin eile cúlbar an Cabhán sinní Abby McDermott. Prabha sin gan bheith úntaach agus ag deire ar náis Harran lína agus an kick taobhlín a bhábhar Ciarraí tóca go mar lús más a cluiche. Par nó lá mór agus ócháid mhór as an himreoirí óga seo bheith immert a Cluiche Ceannais ile éireann. Ciarraí dul siar báutháin eile anna gadíocht an son ag an Cabhán agus deise go siúd teacht amach báutháin eile. Nis tá spás go cinnte nuair frisin siad chun tosaigh an kick Gníon taobh sudden Fork Ross chun seilbh prabhan na líróda is tócha bhábhar Ciarraí agus léite go maith an son ag an lán cúlaí sinní an captain ó Chisteán Griera Évan ní Lein a teacht amach féhrú an son ag Éireann léthe teangahálaí inmh agus an fel ag gibrú chun tosaigh seilbh ar náis an son a ríiste ag eile Sheridan fuair sin cúlín dearnacht an Cabhán a dul ó chuine go duine se chun inis Emma Tolan is sé fuair an cúl úntaach sin dóibh tús na himmartha agus ag deire seach sa lár báutháin eile. Cabhán díorní ag na tanta gorma sin an teachta Ciarraí choristeach fada le Sarah Clark ní Éireann le ban Gael an Cabhán fell gáilta na lábha agus Ciarraí duineh dóhanna sin na scúba sús an son agus a glána báutháin eile. Cúil agus aon cúlín ag an Cabhán an scór díreach mar ghéine ag na Ciarraí dada go díal atra an tá in san Tulach Mhór agus na Ciarraí go teacht báutháin eile. Bach an feich second agus seilbh ar náis ceann íseal Ibrahim Stock an son ag deire teachan tosaigh an son cosantóirí an Cabhán agus léite go maith an son acu chun ansaí eile a bhrisise sús ó Ciarraí. Leis an fel ag Kate Fegan. Cabhánig tá spáin níos fearr le cúg nómad an nús ní léon cheist fé agus ceistena á ghorracha fé chosna Ciarraí an count an Ibrahim Stock ach déint go bach an cúlbar sleanín béhannig an tíigh ach tá sí lán compórd ag teacht ar náis agus amach agus tá kick séiristeach an son brunta nó go céimna tá an réiteóir dín ar sin séad cúpla uair hena féin ag fearr ligigh agus ag deire tar sé seans éasca go máda eile Sheridan. Cabhán chur cúlín chun tosaigh go ríiste imil na cearnóige cúlín amháin ó kick séiric Sheridan ach an count sa éasca agus níor cheart go mbeadh strain ar bith is seo hamáint Harran Seasnán déint an son gan cheist agus an Cabhán cúlín chun tosaigh go ríiste.
Sin dul scór scoring son a kick amach ag Nicotihig. Artsá bháil dent níos túisce agus goháil den chéad scohan son ag Ciarraí agus a tamánt contosagan son ardabardéint ag Lucy O'Connor for si cúlín úntaach agus go dain an cúl úntaach níos túisce tá sé clúdach na Páirc ansá O'Connor ó chaman áhaistín de stacha drálaí ag chuirt na troircha seachtaí na tosa heile ar tá misisechan é seo a cheola isteach bígaí Oliver Sick se chuin éist Lucy O'Connor. Se le bheith Ciarraí a gcónaí. Katie Doe, gá chúl instant le Ceannais. Pass Gordon son. Mary Kate Smith. Favorú Bert. Farrag agus a Ciarraí stop a Carín Léon Fellicor Contosa Will kick Ciarraí son Neil Darren Raitor agus Mainter an Cabhán a Tráchtaire. Tá sé ag fás cinto heh muí na stigan son. Cúlín idir na fórna. Cabhán a Tráchtaire beagnach Lashley Tríd an chéad lechan sa in san Tulach Mhór sa Cluiche Ceannais. Rád agus an Cabhán a ríis tre Emma Tolan for si cúlúntaach dómhan chéad scóracha in san Cluiche. Is Jackratí sin na bhailú ach ag a deire. Níd lethach ó bhain Ciarraí idir an Raitor agus an kick séir tócha go mar ach léigh an Raitor Gus Chapman cuasaí ar náis agus be an tarna seans ag an Cabhán cuasaí a hocrú síos. Nóta dúr tócha an achtra agus kick séir eile ag a Cabhán agus is an gurbí Kate Fegan Hogan Ceannais ar Dave Howell for si cool más le Ceannais an Ceannais ibristeach ag a ríist Ciarraí contosaigh an Ceannais agus amach dí lár Páirc dul ó dhuine go duine agus ó hÉireann go fuireann se le scuilte an dáhéamh le cúpla nómna se chun Emma Tolan a ríist an imreoir se ar náis dí an captain Ellie Brady ach an Ceann son ibristeach ag Brady well ar fóríl ar an mhair an tarna ceall ar stréan son go Cabhán seans má cailtan son acu kick amach mar an son ag béimhí Nicotihig ó chaman Peile rangan í chúiseach a ríist an congur don lína cumad helastig ag Ciarraí agus deis dul ar an Mhór ansathe boutáin eile. Slú má ball heisteach sa tránón dín Tulach Mhór. Slaunín banan Cabhán agus tá deis in is a Ciarraí teachta ríist. Will came some Russians on tócha ag Conor McCarthy, Neil Darren Raitor tá ag a deire. Travíonn tála chéadúr ach an tarna bhát a sétan son ag airt ag Gus Chapman. Fel cumad a roáda agus deis ag an Cabhán teachtar an ansaí boutáin eile. Cúil agus gá chúlín a gona cúil agus cúlín ansá. Ceannsa dí Katie O'Mara ó ghail an Cabhán imreoir sleanú fudfad na háte ansá ach ag a deire an kick séir sin a bhábhar Ciarraí. Comhairt an lína. Se le bheith na Ciarraí agus iad a Ciarraí ag barí de Fantas agus tarn náis ar leid chom. Dar nó beag na imreoirí seinseir ag le Ceannais an hÉireann an tatan se chuing gon in na galibh ach na súlar fad ar na Pógánig an sa ag Craobh Mionúr na blina fé car se le bheith Ciarraí agus abarhadint ag Mary Kate Smith ach ag a deire tarnta dhéanamh an son ag an Cabhán agus tar sé sin seans éasca go maith de Ciarraí díreach os cór an cúl agus an Cabhán in is ag brú ar náis ar an lína deis ar cúlín an chóscór. Má tógant Ceann son ibristeach agus tá míad chom boutáin eile an sas Tulach Mhór ní féidir na fórna scorann Tony Chéile Katie Doe ag aimsú trí bhoutar fad chom gotí seo. Sin kick amach le teacht ó Abby McDermott Mailer cuasaí an son an Raitor sé den fadógus a rá denas a dhéanamh sé dógan tamalín ceann an ordas an air chugan ceann dearnach ar stréan ceann son a ríis gan a bheith úntaach ach tá sé cá ag a deir an Cabhán teach fán rath ortá lús agus achlíocht unta gan éon cheistan sa tránóna tá cailí sean son feice go Raitor.
Bet na go tríd an chéadla agus mar bhí mar ag an tús. Dada in échar idir na fórna an son. Cabhán a teach an tosa cabhraigh tastáil an son. Agus ag an deir na imreoirí teach beánín míainach ach an cicséir gnóthaigh a deir an Cabhán agus seans báthháin eile. Fágus sin ceann son fé eile Sheridan. Gá chúlín ócic na séire ag Sheridan sa cluiche go dtí seo. Tá ceann sa beánín na bhadón chúl. Ach roiint imreoirí ag boga agus ag lurg na pelle. Seachtaín lán tosaí ní Katie O'Mara. Nastí Sheridan deisir cúlín an count an Ibrahim Stock agus Haran Trasnall glúiseacht únta gur fad an son ag an Cabhán an kick séir tóca Seachtaí O'Mara hana Ciarraí an son ag a deire go dtí Sheridan agus scór an son an tríú cúlín ag eile Sheridan an sod Tránón an chéad ceann an immer toscailte agus seachung an Cabhán a rís an kick amach son gan a bheith únta ag Ciarraí agus sellh búta ag an Cabhán a lámh in ordig an réitor buntáiste nuair tháinig be kick séir eile stachaá. Ach, díornig iad ag fiosú. Kick sé eile stacha agus sí Sheridan a ríiste thógaigh. Cormart úntaach idir agus Katie O'Mara an counternach. An count sa leis a gitóg Ibrahim Stock agus fóríle go deire breth an bhultóirid sí chaignis sa chur stréig an Cabhán líon ceann chur mú go fóil. Híri ó heh mochud nótaí agus cúlín atre tal seach sa den ó modernach sa chéad leis achún an Cabhán a rís tá stig fiosú go cinnte le cúpla nómana nús. Captain Ellie Brady. Tá slábal Garrett tríd an son an éascóir fadar fad. Brady leis an dasóg an count son Ibrahim Stock agus fóríle go deire tógan na muire go dama. Ceiricéin de seans an caiilte an Cabhán. Ach ábalta sellh a bhúcan níos fosa óna kick namach ní léon ceis fé. Is béidir na chatíigh. Taobh sa rana an bout áirithe seo. Ach cos chuiristeach an son deir an réitor Gus Chapman agus be an kick séir sin ag an Cabhán agus boutháin eile iad obla teacht chun tosaigh. Sellbhistigh ag Emma Tolan anna cluiche siúd go dtí seo. Súla buintear feadh second ach sellbh Nash ríist ag Sarah Clark. Clark a dulaisteach. Berto sa Cormac, Sarah Clark don Cabhán. Oscailtí a gcónaí tá sí contart fé ceannaí hain. Anna iirecht an son. Ag Sarah Clark tan siúr sa lína le thosaigh gur fadar clár na scóir don Cabhán. Gá chúlín ina seatra. Agus tá sin an Cabhán ag brú agus ag brú. Agus na scóirna teacht dáthaire. Nes tas a going, green a going, báiste a going agus cléthe má pelle. Go dtí seo tá annach chomhar chu fad, sellh ríiste Ciarraí. Bhrána a scóir eile gáil tan dócheann deirnach inis ag an Cabhán. Níos fearr, buntá seo táirte go réitor. Ach ag deir tá sé rá nach raibh fantáiste an son ag Liam McMahon agus Gléitar Nash le kick séir agus sí McMahon í héana thógaigh ceann guard. Den siad slíagant a gáilteisteach. Teach an toscan son tá Sean O'Donovan. I deir ar Nash Katie Doe for sé cúlín maithú kick séir. Tá le ghuine go duine agus inis a chun Amy Curtin. Ceann son sleánthe tríd. Seans an son ag Ciarraí Owen post the búlteach níl an contar glánta deir an son ar cúl! Sir cúl ag Liam McMahon! An tá son ag Ciarraí an post the búlta hurling an fell ar imil na cearnóga bhí Ciarraí chun tosaigh ceol buinte as an anga chun tarna cúl ag Ciarraí agus a brab na súl iad gafa chun tosaigh agus anna chríoch ar fadar ríist an sonnachá. Is an count son go mar Ibrahim go dtíon taobh eile agus an Cabhán ag iarraigh lámh a gáiltear ar Peil. Cad é mar chúl ag Ciarraí dó a hain an ag chéine cahar cúlín atra agus well ag teacht ag ann cinúnach Riven Brisha. Cabhán is san áid ceart an countá. In áir níl ceachtar na fórna in uachtar ach tréimh siar feadh nómana go in uachtar agus an son tagann siad ar Nash.
Sin Cabhán a Tráchtaire de Gírig cuasaí Chorhamú Bouta ella. Brúan son an réiteoir tart bontáiste dómh. Bhfuil éon fantáiste bhil tá siad fósta dul sean san son ag an Cabhán é sin curtha lena doran hÉireann Trasnán an son go héifeachtach féhrú agus treis ruch fada a dhéanamh tá muid chorm don gathhrú bouta ach thóg sé misneach is sin a chur hÉireann Trasnán is an kickamach sin tá Ceannais ag Ciarraí ní féidir de thuúla a bhaint an caibhlann táirtha son. Seach sa lár ríist. Ciarraí teacht. Bhfuil cúil eile ionta. Deis. Bouta eile. Seach sa lár. Oscailtí. Seansar an tríú cúil an ceann san na mithir fóríl. Bhí seansúnta chun son. Ach ag a deire. Ar thaobh na lámh a clé an céad ceann den amach ar fóríl ag Ciarraí. Chorm don gathhrú bouta an sá. Cabhán a Tráchtaire ní féidir de thuúla bhaint an cléis ach go fada le céad figan nach rás chun seilbh figan chun tosaigh céim an son chun tosaigh agus seilbh cé. Turcalúisteach déanta trasna ceann contúirteach trasna an cúlaistigh an son ag Iarraig brethir tá Katie O'Mara tá seilbh an son Ibrahim Achansa go bhfuil Sarah Clark Deise Clark tá si féhrú ar náis an son go dtí Katie O'Mara tart fé scór agus tá sé sinna cé dígras an immert an son ag Katie O'Mara Lansi agus an céad scór an lán tosaí anna ein an son cá agus a brad na súl tá Cabhán chun tosaigh go ríist. Sin kickamach tóg a ríist ag Ciarraí amach go fada le Lucy O'Connor for sin chéad cúil agus go dainn an chéad scór sa cléthe ach díhalabhú maith an son ag an Cabhán a teach an tosaigh tá Ellie Brady treasan son tá spás a stigan son a ríist ag an Cabhán. Cúlín atrin sór cléthe chéad lehansa an buntáiste ag an Cabhán a stigan son deis ar cúil eile agus tá sé cotré céad figan. Fés the Peil agus fés the cúil. Na tusa ar aus an down an sos Tulach Mhór. Cúil eile ag an Cabhán. Agus iad an isis gafa ceithre cúlín chun tosaigh. Kickamach Mary Ciarraí. Ceann cóngrat an lína. Dacrataí ag an dáthaobh tá sé Ciarraí. Réiteoir chun ag chaithfh an áirde. Is Gus Chapman ag glór na Peile. Ceithre cúlín atra. Buntáiste smúns ó tróna. Go deire kicks ar a bhábhar Ciarraí. Cad é mar chúla céad fí in léit go háling ceol buintas an angach. Agus farspáir ceithre cúlín isis ag an Cabhán se chun Ciarraí ar Dave eile ach na cosantóirí an Cabhán chun tosaigh ag Iarraig International Liam McMahon fuair siad sár cúlas an Ciarraí ag léit go man son ag Alex Peters fuair siad ár cúlín dómh is an ansaí deirneach a dhéann si se chun Peters a rí isteach sa láir a hain si tá Cabhán ag immert níos fearr agus immerthirí sa mreis an son beidir go bhfuil oscailtí agus deisir scór eile an count an áfach go bocht ar thaobh na lámh deise cuaigh ar straon son ag an Cabhán ach bhí immerthirí ag roch leistigh Bheadh sin níos fearr an pas choiristeach ag deir na himmartha an son ar fóríl agus ar stréif an scór mar bhí dó sé ag an Cabhán dó ag Ciarraí agus sin ag tanna ar lehaman sa Cluiche Ceannais fé 8 mbliana diaag na hÉireann gráda orthaigh ZuCar. Ciarraí inis teachta glóir scór eile ribh leham. Ceann san inis ag Lucy O'Connor. Ag a deire tá kicks ar an ríist. Nis seans ag Ciarraí beidir an farspáir sin a dhúnaisteach písín ribh leham. Ceann garad tóca. Agus ag a deire an réiteoir leanaící agus aber bhá déint an son ag Sinead Kelly.
Commentator an Cabhán agus brúan son ag hÉireann lo Tráchtaire. Ceithre Chúlín ar na fórnas or Cluiche Ceannais go dtí seo, Sheila Vignis ag Katie May Riley. Go dtíon taobh hawl se chun Ella Sheridan. Trí Chúlín mas chéad lechaché an buntá seo táirte go réiteoir Sheridan le ceann má ag deireadh ní a bríonn semach atá sé gléitear náis ag go réiteoir agus be kicséir ag an Cabhán. Ní raibh fantáis son a deireadh an réiteoir agus táir sé seans eile dómh scór a Craobh. Canso le bheith ag Ella Sheridan tá míid idir bháisteach agus cuasaí gréine an teach an bháisteach ar náis ríist agus slacharí le núsáringe I Páirc í Chonchúir ach tá himmarthirí tart anna cluiche uatha agus sin é tanna ar lehamman sa in san chéad le deis ag Ella Sheridan trí Chúlín go dtí seo ceann contorteach istigh an son agus Sheilibh ag an Cabhán inis ní mór de cirí a bheith airach agus ag a deireadh an ceann son de Houston broke well an coola pool an son agus tá deis ag an lán tá sí sé ar cool ag Katie O'Mara. Sar cool eile ríis ag an Cabhán hamán siad tríd an lár. Cool eile ag an lán tá sí agus sin trí cool inis ag an Cabhán in san chéad le cool agus coolín ag an lán tá sí agus tá 7 coolín inis atras mór méid é sin agus sin ag tanna ar leham tá adóg leham a séad an son ag an réiteoir an scór dearnach sin ag an lán tosaí agus Katie O'Mara agus cílíonn sé sin go bhfuil buntáiste má á táirteteachtaí na seomraí festis ag leham ag an Cabhán se tá féasta de chúl fechan tá going cúig ceang ar fad in san cluiche go dtí seo Lucy O'Connor agus Emma Tolan agus an son Liam McMahon do Ciarraí leis an tarna ceannach an dá scór dearnach sa chéad le cúl biaithid I teacht an Cabhán céad figan leis a géad ceann Katie O'Mara leis a ceann dearnach a chiallaíonn go bhfuil 7 cúlín atrans agus mar sin scór le haman sa in san Tulach Mhór 3 cúl agus 6 cúlín ag an Cabhán 2 cúl agus 2 cúlín ag Ciarraí fannig íling búg feintín céad le teacht agus action ile an tarna le gan bhail. An Cabhán ag túsan himar tá sé ag Garrett Street an éascar fá tá sean an son ar cool an counson ag a deir a sábháil úntaach ag bé Garrett tóca go siúd. Brúanis ar an Cabhán an ceann sa sleaunathe trasna agus tá sé mithisteach sa líontán. Brúanis Oscailtí an Cabhán a teach trí sean an ar cool an counson nada sár cool ag Emma Tolan. Amy Curtin agus deisice siúd an lábh an ordig an réiteoir an buntáistá tairt bhfuil seans ar coolín an count an ibrithe isteach agus hÉireann seastrán an son. Leistí Sheridan deis ar coolín an count an ibrithe isteach agus hÉireann seastrán glúiseacht úntaach Clark dul isteach. Berto sa Corbach, Sarah Clark an Cabhán, Oscailtí a gcónaí tá sí chun tairt feic ann í hain anna iirecht an son ag Sarah Clark count an sleaunathe tríd seans an son ag Ciarraí Owen post the búlteach níl an contar glánta deis an son ar cool sár cool ag buntáiste dómh bhfuil éon fantáiste well tá siad fósta dul seans an son ag an Cabhán é sin curtha lena doran hÉireann seastrán an son tá Sheilibh an son Ibrahimach an son bhfuil Sarah Clark deis Clark tá siad féhrú ar náis an son go dtí Katie O'Mara tart fé scór agus tá sé sinna cé Cúlín atrinn sár cluiche chéad lehansa an buntáiste an Cabhán istigh an son deis ar cool eile agus tá sé cotré ag a deireadh an ceann son de Houston broke well an coola pool an son agus tá deis ag an lán tá sí sé ar cool ag Katie O'Mara sár cool eile ríis ag an
Ag túsan dair lethe nó an féidir leis an Cabhán smach de chamadar chuirsaí mar atá agus stadátha se tá stig bogad go maith an banistóir híos from Jerry Charters and son ag leabhart leis na mhuir atá get a Martin Daly leis agus tá Colm Finnegan agus Mars Kelly agus bheith siad Harvey sásta le cuasaí ag le ham an réiteoir cinú go bhfuil gachtainna ins na hána chuí agus David Christian O'Donovan banistóir Ciarraí well bhfuil duine bheith ga éireann in Sathairn le. Corleisnis ag tastáil ó Ellie Brady. Song fuite ón gafisteach. Ach, dígur ní Carnáis ar na cosa. Tá si go bra. Si gan son libreach an tasig Emma Tolan for si ard chúl in san chéad le. Ach, an ríist Calís an son. Agus Bert Trish Búla gwyna fi chéil an son Emma Tolan atá sínta don Cabhán di firlam. Ban Híreann ifir yeiscint ag stad áirithe seo ach tá si gorta chumagas beag maile ríist an son ar chuirsaí ag túsan dair le tá briste go maithón ar thosní mar nómad ain. Corleis an son ag tastáil tá gléis méad a gotha fáca ar siúil an sos talmhór le beidir den nómad an nús agus Tráchtaire de hais ag an teile dul aig. Nach lena míist leis nimmert an réiteoir Gus Chapman an son ag cinú gúil gachtainna go bra sa le dos nó Ciarraí an son. Slú das ballisteach an son tá bháisteach stadathe tá na grín na methe ach tá sé term is más son. Ciarraí ina sig taobhú beidir onadín na beirt le teachtasteach túsan dair lethe mar tuigeann si tá siad féhrú Corleis a gcónaí an son a chur ar Emma Tolan. Fel in a Shelvan son ag eile Sheridan tá trí cúlí naimsecha in san chéad le rá cean ó chic na éire ceann ón immert agus nuair bheith ben Ciarraí go bra be si ábalta tosnú ach tá onadíine se teachtasteach ar an Ciarraí tá Laurie O'Connor teachtasteach ó Ciarraí agus I caithfimhar na diaag agus cimimiigh an second céá fágan na Páirce nó bhfuil gálaí beidir nach bhfuil gálaí go fól Laurie O'Connor teachtar an National Ríis cos bhfuil mar thur Ciarraí go bra agus ábalta leanúntar aig Emma Tolan fós agus Corleis a chur iarthaí an dochtúr agus an physio díreach cinnte go bhfuil si go bra se ní thuigh O'Connor Ceannais ach dearann go meisiiste gan bhail. An réiteoir an son ag míonú don dochtúr céir a háirle agus sé sásta gur féidir leanúntar aig an cic séir le bheith tóca ag eile Sheridan má se tá míad os ceann cáinóm an go leis tarna agus beag Peil á riire atá imirthe agus gortathe go leor a chur isteach ar hús an immar Sathairn an tréimhse. Leis an cic séir le bheith tócha ag an Cabhán agus ag iarragh chur seachtí céad figan fuair sé cúl más I chéad le. Figan leis an ceann chur síos deachtartaí ag Ciarraí na tosathe bríomhar seo smachta bhfuil Calí Sheelan son an réiteoir scuile leis an immart sábháil má déanta an cúl bára. Is me mac le cúgféidir stad a glitar nás rih sin ríiste Gus Chapman an réiteoir le cic séir agus léir go bhfuil tosa an Cabhán Harvey contúirteach éonúir nuair bhíonn seilehá fánartha thart fes na cúl ach deisir cic séir in eile Sheridan agus seans an farraspáir sin hí amachtaí 8 gúlín. Céad seans ar scór Sathairn le. Ceachtar is na dóthaomh in áíire agus eile Sheridan. Ceann so tóiste gan strainer be Harran Trasnán an son an 4 gúlín ag eile Sheridan 8 gúlín in isatre agus an Cabhán ag fécinn gomak ag bhfuil bóthar fada le taistil. Leis Ciarraí tacht agus táchtúh scór na go lucha gáilt níl chumad in san action an sa. Cinnte an brúan son an teacht an Cabhán. Tegann siad a bandáiste amach up is ligur ag chumad agus briseach agus dul ar an núnsaí nuair teocht an deisina. An obair fad le déanamh Ciarraí, Leon O'Sullivan. Isteach an Amy Curtin. Pass Commentator go Derek Ciarraí.
Cluiche an son Dír Hos Corn Réitóra. Nes vidir Cuinever Ceann Mara Hogant ach They're an deis agus ag deireadh si dul siar cúpla tros chéim agus isteach sa lára héin sin Sunday Seoló Donovan. Seansanis ag Ciarraí tá scóraí tastal go dóit agus tá Seo Donovan an count on Ibrahim tríd ó bhd níos fearr ó Ciarraí. Chéad scór Sathairn le Cosantóir teach an tosa agus cum é sin tá scóra có. San bhearn ar nastí 7 gúlín a ríist. Arúnis le bheith ag Ciarraí teachtaseach ar bhuireann tá seola Coleraine agus fágan na Páirc an son tá Grace Murphy. Substitution on the Kerry team. Number 7, Seola Coleraine, replaces number 2, Míchéal. I apologize, she replaces number 4, Grace Murphy. Sin Cabhán teachtamach báthháin eile. Scóirdearnach sin spreagadh sé Ciarraí mas vidir ceann go eile chuir leis tá Shelf Nash a ríiste go obair bhd déint an son pass ibar trasno Mary Kate Smith tá Ciarraí inis ag fiabhsú in Sathairn le agus é sin ag praba agus ag praba Haran trasno an son Gá Chúlín Maris i chéile an son ag Ciarraí agus an count on ag even ó Conor McCarthy. Sé Chúlín inis atra. Díag ar ní Ciarraí teachtaseach san imirt. Is Cabhán teachta ríist táchtú tó Peter scóragáilteach tá coscóiristeach an son. Agus is sin a bhábhar Ciarraí tá siad sásta Shelf Nash ag Kelly Enright. Imar ó bheán ag imar gomach is sin léit an son hir ag an Cabhánach ní bróg an count ag deireadh Peter go nénig tríd atar an son is go Lurry Hogan Réitóra. 3-7 le 2-4 sé Chúlín atra. Katie Doe go dain for an scóir dearnach sin. Agus tarna ceanna siúd trán óna. Leis ceant an catisteach a ríiste go réitóir Shelf ag an Cabhán. Ciarraí teachtamach an Cluiche an son feice aige. Ciarraí taobhú imar Mhór teachtaseach gan bhail beag Laurie O'Connor. Nor bheith an chéad bhris eile san imirt an Cabhán inis Tréis Sarah Clark ó Ghail an Cabhán. Smachtacha inis dul ar ruthar spás na Páirc ó sa chóramach Clark an son le ceann gard go fada le Katie May Riley. Imar Mhór sa mreisnis an Cabhán dul ó dhuine go duine. Agus an ceann son Ibrahim tríd an son. Fadalish in Mhór Lár Páirc and captain Ellie Brady a dollar ruher Brady Derek she's tríd an Lár Oscailtí an son led a Durn and counts on Sar Chúlín an Cabhán Ellie Brady ag Craobh Mionúr chéad scór a captain 7 gúlín atra ríist. Substitution on the Kerry team. Number 19, Laurie O'Connor, replaces number 15, O'Connor McCarthy. Is ahrún san Ciarraí má se Laurie O'Connor taketeach in anad Éireann O'Connor McCarthy agus lucht banisíocht a Ciarraí a déanamh na hathra agus stáid se tuigeann siad go bhfuil siad fós féhrú. Trí hocht le 2-4 kick amach an Cabhán. Ciarraí a tríd chun éagáilteach na Éireann lótha. Kate Fegan. For she coolmasi chéad le trasna na Páirc a rá imar Mhór an son trasnacha ar obair le déanamh áfach an son ag Sarah Clark. Cluiche eile. Nis an cancel bheith tóca ag Ella Sheridan tá ceithre cúlín go dtí seo. Trí ceang des na cúlíní sin
a teachtú Ciannais éire ach iling dhéir gama ag an gceann ártha sa chuiristeach céan ceann sa bháilte an cúlbára Ciarraí agus an tálótha gan éon scóir chéile an tamsa ach ag deire Cluiche feice chumach go réiteoir agus sin beagnach den ómla seach Sathairn le an bhí 7 gúlín atra go mise tá 7 gúlín fós atra. Leis an doran chuir leis a gceann son ag Liam McMahon agus McMahon is ceann mar tócan sonnacha se le bheith Ciarraí a gcónaí scóirnig tastáil áfach. An Mhór leistigh má chin siad í agus ag deire glitar an as ríiste Ciarraí agus kick séir isteach. Seans scór ceann son ag Katie Doe. Tíreach ó scór an cúl chun 6 chúlín a gágan tatra. Ceann son chuiristeach gan strainer be. Scór má Helen son ag Ciarraí. Dint go maith an Cabhán an son. Spásan is ó sa chóramach ag Kate Fegan. Ciarraí titim siar ag Éireann ceann son na costan. Fegan le seileadh a gcónaí. Isteach sa lára hain si. Pas go fada le Sarah Clark. Ag deire imreoiríonn Cabhán ag roch an tosaigh. Ag Éireann go bheith ann don ceann ártha so ag turling tistigh tá seileadh ceann contorteach an cúlbára teachtamach deis ó ní féidir le an ceann son na haring tá kick éiric áfach. Brunt ar an Cabhán í léon ceist fé. Brú mach an tosaigh ach ag deire Cluiche san Ceannais son ag costóirí Ciarraí ní léon cheist fé bhí an réiteoir ar a dart agus seo deis agus scór seansar scór cinúna canis ag an Cabhán agus ard roch déanta ribh sin nis an seans ag eile Sheridan. Tá 6 chúlín atra deis an bhear na híneamach go dtí 9 gúlín. Os the chóramach béhín nichantíigh de Ciarraí sa cúl. Eile Sheridan, don Cabhán, stad cinúnach in san Sathairn agus sa Cluiche Ceannais. Adóg séitethe. Sheridan agus sár cúlacha don Cabhán. Ó, buile marfach de Ciarraí. Cúlibhar a cahar ag an Cabhán. Agus nadathes líontán go snastan sonnacha. Kick éiricha gan éon cheist. Críochna agus snasta. Agus farasbar anna bhóranis 9 gúlín atra. Seilbh ríiste na se Ciarraí. Trasan son go dtí Sinead Kelly. Nis muín agus misneach ag an Cabhán. Aber bhór déanta fééis ar nó kick séir eile son gnótha cuoinnig gur bhúdar an dó Cluiche Ceannais na hÉireann fé 6 bliana díag in rád le 2 bliana nús agus níl éon dát fé aber fééis a chuirseach sa Cabhán agus a rion son le feiscint ar na himreoirí óga úntacha tá le feiscint mar Páirc an Tráchtaire na kick séir eile son agus sin bhean chéine eile Sheridan thóga cúil agus ceiricólín sa Cluiche díseacha. Ar sí siar an son go fada le Alva Kennedy. Ashley Sheridan. Sleanaisteach an sodí Emma Tolan. Anna bhuaíonn go cinnte ag an Cabhán ar bhíonn seileadh an pas an bocht. Ag deire bhí Berto Ciarraí banabháin ón Cabhán. Ag an réiteoirí bronna kick séir amach ar Ciarraí agus deis teachtan son Liam McMahon a gur ar an únsaí tín taobhsá. Seileadh son ag Lucy O'Connor. Rán a leistigh ag tastáil O'Connor ag fécinn bhfuil aine ag brisisteach chun an pas a hart about one eile Lucy O'Connor ó cumann áis sin de stack isteach sa lára hain si. Seoló Donovan. Leis an sundí Catherine Ryan. Ciarraí dul ó chuine go duine agus an buntáiste táirte go réiteoir lámh an orda. Le bheith léitir neis de kick séir agus sin beagnach leislí tríd an Tarna le carthacht le 2 cuaig.
Mhór an méide ach tá anfós é Ciarraí. Kick sé inis a Katie Doe. Sin kick sé Darna chun spotí chéna gael leis tríála sin count á ríiste chur hÉireann Trasnán. Count on a Katie Doe, a Casa agus Dira Clashting an Coola. Anna score an son a Katie Doe. 8 goalí after inis. Sin kicks here sin Tailte an Cabhán. Cuidan Narvúdar an Craobh Mionúr idir Uruán sa Cluiche Ceannais bin an chéad bliain den Commentator. Chapadal siúd í 9-8 bhú Ciarraí ar lá sin. Agus dimar Ciarraí I 3 Craobh gráda. 9-8 8 agus 9-5. Agus bhú siad go héin ceannacha tá siad féhrún áfach Tráchtaire an buntáiste ar náis. Ag Ciarraí ní hadín sé sin le maintar an Cabhán áfach. Níl siad peochsástal cin an réiteoir an son ach níl ach réiteoir amháin. Agus sin a dul I bhábhar Ciarraí. An Mhuireanis. Teachta seach agus leró siad le roinnte Mhór. Kicks there a Ciarraí. Teachta seach dí stad critiúil in San Glen. Craobh Mionúr Darnach. Ciarraí fós a clé ach tá 8 goal naftar be cool na ghóil ag tastal den mamach má hastín ho Tráchtaire in San Cluiche seo. Count on Ibrahim tríd ach ag dar léit go mahan son ag an Cabhán tá golóir kicking is éire á chéile ag an dáhéhan is. Correlais an son ag tastal ó chosantúir an Cabhán. Agus idir tí an dí hógan deisteach an son sin Míchéal Bartley. Si cool agus gá coolín in San Cluiche Ceannais agus bu amach gona Cailteire seach chun ríistid. Ach Ciarraí den of dóhan teachtamach le Selevan son isteach sa láir hain siad spás inis ag na Ciarraí. Dul gona go duine. Ach bach son. Réiteoir ag raibh ben Ciarraí brú chun tosig den amach. Agus Selevan ag an Cabhán agus si Katie May Riley. A hógan kick séir seo. Sin tarúla bheith déint ifar hochtaigh Céile Bartley. Teachta seach in onad Katie O'Mara tá go nó déint ag O'Mara bhí si go maith. Ach cosa úra is tócha ag stad seo den Cluiche nó a hastín ó bhanistóir an Cabhán. Sin é Jerry Charters. Tarú sin dénta. Slua Mhór luchla lenúna an dáhéhann sa Tráchtaire. Níor fá dá bhaigh go bhain scór na ghóile. Bhaine sin ád fá céad figan. Smachtacha. Isteach sa Lawrence an dí Lauren Miney. Cabhán muoín nach mar bhín seilebhá. Isteach níos dí Ella Sheridan. Emma Tolan inis. Féhrú Tamán tríd Tolan agus an countá hÉireann Trasnán. Sár coolín Ellen son. Ag Emma Tolan for si cool mas chéad le coolín inisice. Na coolín a ríist atra. Trí cool atra, anfós le dul, ní mór Ciarraí deithnas íon, fan ceann sa tóca Leon O'Sullivan. Costa sigan son níl idir an réiteoir, scuile leis an imirt. Christina Grigorenko, ag iarraigh chosant an Cabhán, ach Harnáis le Ciarraí agus bhfuil an feil cuid a Harnáis, tá kick séir amach ag an Cabhán. Sin iad na cinní hastíine agus stad seo, agus amachtaí Ella Sheridan, sár cluiche imirthe ag Sheridan an Tráchtaire. Féhrú, an Gansí taring an ton.
agus ag deire réiteoir chun nóta thugann den achtra seo. Leis an buntáiste ag an Cabhán a teachta seachas den nó modernach. Is toch een head la cúnóid sin rifn brise nor for der ráúil agus cúlín an bontá sé 7 cúlín a rascailt idir an dáhéh bin rud mór fi der cúlín ar cúlín sa chéad cúnóid an tarna le ach an san an cúló chicéiricha ag eile Sheridan chuir sé ar an Mhór ceartíd agus a chuine le dechartaí ag Ciarraí Tráchtaire in san denó modernach agus stad seo ceall leis an ceann go ar náis ag an Cabhán tá siad ag immert óna gricin am an táir Páirc seán óna fána ar staríon a bhaintá in san Tullamore tá slú mór lech leanúnaá agus tuige siad inis sellh cumad agus gan éon bhotúna dhéanamh se chun a ríist Emmatólan anna felladóir se ag tarnga siar an son agus cic sé eile an son tailte gan cheiste an Cabhán. Leis an réiteoir dá le seach tí náid cearta go siúd. Tascalóir going i gcónaí agus ag deir triálaigh Cabhán a chuirsáil an passion gan bh úntaach ag dair glótha sellh a gáilt agus an council go halíonnta ag eile Sheridan tá sór cluiche tugaíonn so Johnóna cúil agus cúlín in isice agus degúlín glanidir na fórna. Son ibrthe seaas na praban na líróda ag deireh ábhar Ciarraí tá siad ag bogan is go mar tuigann siad tá tama goach agus tá scórna ag tastáil go dóite agus tá seo den cluiche obair cosanta le déanamh ag an Cabhán ach tá cic séir géalte agus mealltan son ag na Ciarraí seansar scórna ag tastáil arderm se go dóite agus tá seo an fel ina clach an son ag Liam McMahon. McMahon is a queen of ar na rána. Fága sí é for ag Tamalín le Katie Doe. Deisir scóir de Ciarraí hastin go dóite, tá sé sin tror a Harran trasná a ríis an cúga ceanna Katie Doe. Se ahrúdint an son ag an Cabhán tá Daniel McGovern takeisteach in an Christina Grigorenko ar hÉireann an Cabháin an tam ag amacht. Naigúlín atra bhfuil dóhann an Cabhán bhfuil teachtain ar déanaach in Ciarraí sníon ceis an ceann son buaite ag Mary Kate Smith agus chuir an Mhór an son tá Amy Curtin sleanna leistigh oscailtaí an son agus deis é Ciarraí ó blocáilta istigh a críicna staachsalíon tá ag deire som go raibh lábhan son ag Katie Doe an Glúiseach sin tá cúlacha cúil déanaach tá bhearna ar neistí sé cúlín agus a brab na súil tá Cabhán fé bhrú beagáín. Stoppa céadúr ag an cúlbáir Abby McDermott a críicna Ciarraí agus an loch leantanis an rísan so tá ann fós fácathe an Cabhán le sellh ard Cluiche Ceannais fecinn sála going. Réiteoir ag glóir na Peil hain cá sin ard idir bhirt.
Lucy O'Connor for an tang of all Derrick and son, sha. Aber dinta kishud in san Cluiche. Agus tugan sé Schliegend. Oscail beag éigean de Ciarraí. Tráchtaire Nash. In san Caibhlinn so Caitheann Orda. Sheilbh an rudas táchtaí tá sé an Cabhán agus tá kick séir Melton son acu. Níl sé sin le loch Ciarraí. Sé Cúlín atrach Sheilbh agus táte an rudas táchtaí ar fad in san Tulach Mhór. Ceann Ibrahim Tríd beidir bhfuil seansan son ag an Cabhán brú ar Ciarraí ceann plugáil dó trasna an maidir trasna búlta bhí seans ag an Cabhán an bhó a chur an níl sé déanta mar an Ciarraí a gcónaí agus well am fós a cos a Cluiche. Bhí deis an son an lán tosaí Liam McMahon inis Ibrahim chun tosaigh. Dachar na hifrach a dhéisiant ar gansa Ciarraí agus in háirí ar bicarbhar ag an déanamh. Tá sé dachar agus úntaach dacharí de dhéiscint. Ach tá Sheilbh Ciarraí istigh bhfuil Cluiche an son an réiteoir gligann immert leanúnta raig Sheilbh ar Nash ag an Cabhán. Dígras úntaach gona go immert tachtamach an sotí Sarah Clark. Fuoi se bheith sin dóibh. Ciarraí brú agus a tréad Sarah Clark a ríist. Ar Nash an tríú bhát ag Clark. Pas Gard an son, dain séir Katie May Riley. Agus inis seans ag Alex Peters teach an tosaigh anna Cluiche fad Imreach siúd comá. Cabhraigh tastáil an son. Réiteoir gan a bheith tartéin rud bog agus stáilseat an Cluiche Morris Cart. Ceann buaite go snasta ag Emma Tolan a garisteach immerthóir leistigh Tolan idir gá chóirle. Tolan tarrant ar an gansaí. Tolan ar fórí le gadera. Well, raibh kick séir tailt an son a cin. Ilis gom séiceang de seansan ar fóríl. Ciarraí agus Tierna Murphy teachta seach. Nona Damien Curtin. Drama Gaderantá I Páirc Chonchúir Glenisk. Cluiche Ceannais ZuCar Craobh Mionúr na bliana fe cahar. Cabhán trí seachta Ciarraí. Ach tá chupla nómad fóstal dul. Gus gan atar ach rá chúl. So Tulach Mhór Sheilbh ag an Cabhán ach díhalabhú an son ag Ciarraí a dul ó Éireann go fuireann ar Nash an Cabhán. Céalach eile Sheridan ann go compórdaach dóibh. Seachún inis. Ellie Braden captain Kester Vrúchi chun tosaigh an son. Rís maintar Ciarraí gan a bheith sásta. Alva Kennedy inis. Sheilbh an rudas táchtaí an taim a bheilt agus an clog sin a chóirimh síos más féidir. Ach tá céim sa mreis tócan son agus buntáiste Sheilbh ar Nash ag Ciarraí. Tá siad ag tríd go básan so. Agus Liam McMahon os na crócaigh I gael arna teach an tosaigh tá sí síntan son. Beidir go mbeidh Cartan inis. Liam McMahon an son ag buachan Sheilbh. Agus Corleis ag tastáil ní dhéann siad ein bhaile dúirt an son tuigeann siad go bhfuil scór ag tastáil ó Ciarraí. An dóthaimh ag líamach ar hain ar an sotránóna tá siad ar aus in áiríre. Tá siad tucha tréachta tre sár Cluiche Peil immert. Nis na tauntaí ó Ciarraí a tacht. Kick séir an son acu. Agus rís Liam McMahon. Le Sheilbh. Agus sin cheisnis. Well, ní dom go dóhan am a beidir tar fé cúlíní. Ach, fach sin ceansa fé Katie Doe, tá cúlíní aimse cé go dtí sa tránóna. Crinnes ó go héin kick go dtí seo, an ceansa tócha garad ach. Ní raidir omlán réig agus ag a deire. É sin a bhóbhar an Cabhán istigh bhfuil tá sé atra, tá kick sé eile an son ag Ciarraí. Ar lína méidir agus fithe, tá roiint immerthóirí glóric pas Gard an son. Táimig amach an sa. Deis ag Ciarraí. Agus Katie Doe ríist, rud a cintar álam go bhfuil sé smaoinemh. Tart féin chúl an son agus é sin well ní dhéananig. Thar an trasnán.
Tá gá scór fós atra. Agus sin into na secondary derna go bhfuiltá Shelf Nash an son ag Mary Kate Smith an Kenson Ibristach an son McMahon Shasta Cool Dash Kiri. Oh, cadé mar haváil ag Abby McDermott. Nuair bhín léach ag tastáil. Nuair bhín canara agus duine chun seasamh sús an son. Sí Abby McDermott a dhéan an son. Agus, well, tá sí sínta gort an son agus in áíir beceirt an réiteoir nimmer to stoppa. Dhéan sí sábháil mirúltach amach an son. Bhí Kiri istegar a cool. Ach ag a deire an council stoppathe ag an coolbáire Abby McDermott seans glóver ag na Ciarraí. Ach ag a deire an coolbáire a déanamh dóhan an tam á bheilt an son tá míid thar an trucan ómad an son. Sábháil den chéad go gan éon cheist. Leis beag Shelf Nash ag an Cabhán ar hosnóid ar Nash a ríist. Ahrúla déanamh an son ag an Cabhán idir a 28 Tráchtaire. Sinní Holly McPhillips agus fágan na Páirc san tá eile Sheridan bhfuil Yoshi anna bhúla bás mar tá anna chluthe imirthe ar fad ag Sheridan sa John Ona tá cool agus coolí naimseché agus in áíire sár hispántas amach. Chuir leis i gcónaí an son a chur ar Abby McDermott. Tám ceolah bheith cat an sa. Hosnóid ar Nash beag an fell in Shelf an Cabhán. Agus tuige siad in áíire an atá le déanamh ná Shelf a chamad a cadé mar sábháil an son ag Abby McDermott. Tá meach sé sinna me seach ní bheith atra ach éon choulí na bháin chuir si a corp ar an líne an son. Agus well mar dúirt mé nuair bhín léach ag tastáil ach Shelf Nash ag Ciarraí ag trid Gotí an deire an son tá am fósacách tuigeann siad scórna ag tastáil agus Shelf an son ríist ag Liam McMahon. Tá si dul siar cúpla céim an son. McMahon do Ciarraí taobh hail ránathe. Leis a ríist cúthaí ban na gróchach. Ag gaiileáir na darnó an lábhan ordaigh an réiteoir agus spontáise tucha Shelf ag Ciarraí rud is táchtaí bhfuil slí tríd an son tan Cabhán ag tuirsiú tá deis an son ar scór agus ar coolbéidir ag a deire be kick sé ar seachachá. Oh, drama gotí deire an sásta Tulach Mhór. Tá Cabhán ag tuirsiú den amach tá siad a chur go héiread ar an lín an son. Kick sé ar eile ag Ciarraí ach tá cúig cúlín idir na fórna in sár Cluiche Ceannais an son. Agus dar nóla cúpla bliana nús Craobh na bliana sechat ag an gaiileh ribh sin ag Corcaig. Deis a Ciarraí agus tá cúlacha ó hÉireann na bhlachas. An bhearna leidethe bouta an eile. Gá choulín an isis atra. Carrade le carrahocht bhí siar nó scrum rugby an son Ciarraí a teach tríd. Agus a niis Shelf an rud is táchtaí beag immert óháin eile. Se beag immert óháin eile an son. Agus locht lanta Ciarraí an riasa tá cool déanaach dearnach anadí eile an son ag Cabhán idir 27. Sinní Mhór an Daily. Fágan na Páirc atá Kate Fegan. Agus duine si dtír go héon second a bheilt an son más féidir a cadé mar drama go deirich an sá. Agus cool ag Ciarraí ag fíor dhearna himar gá choulí natra. And is Shelf an rud is táchtaí beag immert óháin eile denim semach. Kick amach ag Abby McDermott. Ach praban a líród an son I bhábhrí an Cabhán Lauren Miney an son. Rás a stig. Cansa búte an Cabhán ibrthe tríd. Deis oscailtí a stig. Tá Shelf an son. Agus trasna cool tá seans an son an cansa ag Holly McPhillips agus tá sé Haran trasná ag McPhillips. Socró sé sinné agus hastig sé. Carrahéint ag le carrahocht. An réiteoir ag fearr úrdóir an sá tá tam geala bheith caite. Gahaing ag fearnis ar Gus Chapman. Ach scuile sé immert óháin eile. Shelf an rud is táchtaí tá sé ar Nash an Cabhán tá kick sé ar áfach ag Ciarraí. Cadé mar chluthe, cadé mar chaimhland.
agus cadémar drama ag dera. Cuoine go raibh Ciarraí de gúlín chun deirg 8 nómad ó hen. Tá sé ar náistí scór amháin inis. Bhfuil cúlín an bhfuil cúl an cóscór atra ag rásíocht chun tosa chun son tá Kelly Enright. Shelf baile beag seans amháin eile ag Ciarraí agus dá mefa chur airgad ar dhearfa go bhaidís de sé chur seachtaí imime le Cearnóg a Mary Kate Smith. Féhrú kick sé eile. Réitear gglaart nó ag ligand don bhantáiste léitar náis. Nis an deistear na caiisiide seo chur seach sa Cearnóg. Agus chuir siad gachmach máthair agus hangéile táiste gan out. Well, ní dhéananig raibh siad siar. Shelvan ag Catherine Ryan. Gleann fleisce dul ó gcuine go duine. Deisianis ag Tierna Murphy. Caiisiide ag chuirteach Katie Doe. Ciarraí inis tugann siad go bhfuil na secondtí ina cuine. Caiisiide Tierna Murphy. Caiisiide an count na chuirteach go mar. Agus ag dera number tóchas agus ó builéis de Ciarraí. Shelf ar náis an Cabhán agus is tólam go bhfuil rás na Ciarraíach ritan sa. An réitear ag fear ar an úrdóir tá go maith ar an seocha. Agus tá sé nómadós ceann an seocha imar bhí go leor gorta áfach. Ó, tá sé chun an kick zero hart an cuine. Well, tá sé sin begáín dín ní raibh mór an de violence on. Drama agus deis a bháin eile inis ag Ciarraí. Caiisiad an count an a chuiristeach. An réitear ag fear ar an úrdóir. Shelvan rud is táchtaí tá sé ar náis ag Tierna Murphy tá sé ag tamán trí kick zero eile ó hÉireann na de crí maith tastála go haing an son. Tá sé ag feardín taobhlín na cadí na trocha bhfuil go haing inis ag brúch an tosig. Ceann mar tóchatá spásistig. Oscailtí Shelf ag Ciarraí an count an áfach de ciúis na bróige. Agus ar fóríl agus leis sin an adóg dhearg sétansa agus tá Lochlanta an Cabhán ag séide agus ag seasamh agus ag céilúrin san seaastán ní le cheist fé bharder lena gríhe na méil gotí an deran san bhí seansna Ciarraí ach ag deire dóhan déanta an Cabhán agus don géad ó riamh in staran chamórtais tá Craobh Mionúr ZuCar grád fé 8 míle déag an Cabhán. Sár hespántas Peile ón dáhéh brisí chrí de Ciarraí ach ag deire tá éon chúl atra agus tá an buntáiste I bhábhar an Cabhán ach teacht a níor Lazarus déanta in áíire ag Ciarraí. Bhíidir de gúlín ar fáin agus 8 nómad fáca haring idir thnáis agus ag deire cúl atra agus my Cabhán girl á chasa an sása Tulach Mhór an Lochlanta i teachta seachar a Páirc agus well déine siad céilúra go ceanna bhá tá rá Craobh na hÉireann fé sé bliain an déag búteá agus obair úntaach fé is ní léon ceist fé agus well molanóige agus tucha mar dearn siad táid molta táid a teacht agus tá ré an Cabhán well be sé go má déanam sem axel bliain amachróg mar go bhfuil sár felladóirí ón dáhéh lehéadí Ella Sheridan, Emma Tolan, Katie O'Mara, an coolbára Abby McDermott a dhéon an sábháil beidir is fear chunig mé mbliana chuir si a corp ar an lína agus ag deire chur amach agus an bua tucailótha ag deire ag an Cabhán. Sár cluiche pellansá agus tá mé idir bhamach go méid nómad nuachó sa le méid an churann sin le brana Craobh na bliana fé 8 mbliana díag darnó Cluiche Ceannais na hÉireann agus sí Trína Murray las uachtar an fel na mana dhéananig an brana I gceann tamlín ach mar dermse tá céilúra le déanamh go fóla an Cabhán a caiigh tú agus ní féidir imeacht in áíre gan mulla arás ar fad a thart a Ciarraí an a bhí tharbáir in san cléthe agus a dhéanaan an cléthe seo mar sár chamórtas ó hús. Bhíidir go maith in san chéad ceathrúir cléig ceann idir amachchas an cléthe rih le ham ach há níidir thnáis go láidir ar fad ag dearn himmartha agus tóca raibh beánaí níos mó de ochras ar an Cabhán agus an táleotha an bua hartló ag deire ach bhí drama gan éon cheist ag fíordear na himmartha agus kicking na séire búte agus caiilte ag an dáhéh ach ag deire siad an Cabhán a dhéananig an céilúir agus féich agus fearir sin slú mór an Cabhán teachtamach ar a Páirc agus maintar Ciarraí comá tuige siad
Beisi Tarnash agus anna cuid is na manóga seo ca siad gantíon chunta éits na blianta amach roinga ach seo lán Cabhán bhí idir 1 uair amháin sa Cluiche Ceannais bid in chéad bhliain nuair thosna an Commentator seo in 98 chaileidir an láis na gcuine Ciarraí seo an tarna bhhautaríomh a bheith Tarnash i Cluiche Ceannais agus an Craobh Tuchalótha tríis sár Cluiche Peile. Se maintar na nimmerthirí ón dáthaobh a Tullamach ar a Páirc agus I déanamh chógáird agus le maintar an Cabhán agus an sonar Dave le cóhrón le maintar Ciarraí dechar dar nó nuair a chailann tú Cluiche agus chortha nuair a bhí sé chócóngrach ar fad ag an deire agus in áiríre Ciarraí glóir cúlan chóscóir Harrach sin dí an breise ach ag a deire an Cabhán a déanamh dóthain ach an tréimhse sin raibh le ham nuair fuair gá chúl agus gá chúlín Alex Peters, Katie O'Mara, Kate Fegan leis a géad cúl, Katie O'Mara leis an tarna cúl, coscail sé bearna 7 cúlín trí a sé le dó ag an rise Bhailirtí an dóthaobh scóirning tús an dair le ach an son chur cinú na ceile sa Cluiche Cic Éirice ag Eile Sheridan 9 cúlín atra cear hochla 2 cuaig agus an son cúpla scóir mai heile ag Emma Tolan agus ag Eile Sheridan a ríist agus 10 cúlín an son mar Araspar atra agus 8 nómad fág agus hiar fág go raibh an bhó chur a Harrán ag Cabhán agus stadseo ceathar deile 2 a sé ach rid Ciarraí cúil ag Lucy O'Connor cúil eile an son le clipper timmerthirí tamán chun tosaigh sábháil míorúltach áfa ag Gabby McDermott sa cúil agus an cúlín dearnach sa Cluiche ag Holly McPhillips don Cabhán hána go seachmar anadíach a dág a rion leis an cúlín dearnach dá sé cúil atra rid Ciarraí bhí ar glóir cúil an chóscóir ach ag a deire cheas an Cabhán an fód agus an bua Tuchalótha tríis sár Cluiche Peile. Tá siad ag céiliúra híosar Dave lína agus well tá sé tailte gan ceiste an Cabhán tá obair mhór déanta fééis acu agus nuair chin tú imthóiríoga fé séideag ag brú an tosaigh agus ag teach an tosaigh is únta gur fad é sin agus ag feabhsú cumá mar ní amháin gur bhúdar ach bhúdar ag immert stíl áling Peile agus lús gan aon ceiste na go immer hansá tráóna. Fán ar na cúlaí aimsú agus is sin ar a hastíí nó ghuioine nuair hagann siad dí cluichí go mín cúil agus cúlíní dar nó ach go mín na cúils na cluichí agus ag a deire fuair iad ceithre cúil an taobh ach bhí 3 cúlín sa meis ag an Cabhán ar Ciarraí sin an difriúil an sa tráóna. Se an Green going bhí géin sa aimimse going ruch an Tráchtaire áling nuair tháinig gaing an sa chéadúir an son báiste Carbh tram riomh hús na himmartha an son scamil agus an son an Green going ag a deire ach nuair chuir sé isteach náach in áiríre ar an gaibhlinn Peile an son agus sár Cluiche. Cabhán fósa céir lóra lena go mainstra híos agus tá sé sin tailte go maitha. Ladies and gentlemen, we're going to ask the victorious Cabhán team to make its way up to the presentation area here in the middle of the stand. The captain of the Cabhán team and the Cabhán team takes up here at the stand. Se tá si glóir captéin an Cabhán le dul an áirde céimean an ardán trasna sinna Ellie Brady. Sí scór má ach bhí anna hiúnar chuircé ó thaobh cuasaí seileamh a bhuachant agus thart-úthaí chumá agus ag trórú na bhórna seo fuair anna chumasach, anna ábalta, áard scileanta agus mar bhí mé árá ag a tús fán na gúlartha agus ceirc caing de chúl má aimsin sa tráóna.
Bhfuil deithnas mórrán ar dul trasna. Mar is ócáid mhór í seo gan éon cheiste mar thóireoga a bheith gimmar te Cluiche Ceannais na hÉireann agus scáir nuair nach bhfuil sé déantaigh de fuair an Craobh bhóchan tú riamh. Tuigeann siad an son go bhfuil star déint ag an Cabhán agus cad é mar bhliain starúil. Chuige bliain de fel na man ach Mhór agus á chéalúra im líana agus lámór dar nó barc an crocaig. De danig se chuún beag na míl tas na míl tá de Cluiche Ceannais na seoir. Craobh idir bheannach agus dar nó Craobh na Seinseir Ciarraí agus an Ghaillimh. Ach seo lá Mionúirí an Cabhán agus bhfuil cinn tú na súile agus na deoirís na súile hís an son agus déchúis na beach. Seo tá captéin inis. Beag na gré chun na slí dhéanamh trasna. Churn le bheith brunta gan bhaileann sa in san Tulach Mhór. Maintar Ciarraí críomhrichte. Se tá captéin imime trasna Ellie Brady agus tá si fanachtanis ar an godéalacha chun dul trasna chuaithe tá leathnach agus óráid réige cé ballíorthaí tá siollah hí siollah agus tá mé cinntear madan nuair a dágtar an Cabhán hí si gaí go mbeadh teis an óráid sin na léamh amach agus beag seantain is ché mar lá starúlaí seo an Cabhán tá Craobh Mionúr na hÉireann tucha leothad an géadú riamh an rá agus ní fad úganis an churn le bheith brunta ar an captéin. Se tá an las uachtar an son trína Murphy fannach go faideach. Nua an nóid seo a hafad agus a cumad ina 90 go dó mar is lá speisialta nuair a bhúnta Craobh na hÉireann agus go háirla sa spántas Peile mar sin ag an dáhéamh agus ar réon sátha spántas Peile ach an Cabhán lá starúil agus ní dhearúda siad go brach na brethe an lá sin agus an chéad ar an riomhán gúnta Craobh a fé 8 mbliana déag a thart lótha an sa Tulach Mhór. Ní líon deithnas orthu ná é. Captéin inis. An gléiche chuid mar thóirí trasna. Siad málaigh boga. Dá héh tréchta tugan í léon ceis fé. Bhí lúsan imirt. Go héansáis scill, go héansáis drama. Ach ag deir na feide trí cúlín de bhantáiste agus fearras barc an Cabhán. Nis nimreoir denna bh slí trasna, ar siad nóirde na chéimena. Agus be siad leis a captéin Ellie Brady chun an churnsa ghlacha ar lá starúil. Díomhníigh, nimreoir dul trasna an Cabhán. Deachar de Ciarraí tá sin amach an son le tamil fad agus tá sé deachar nuair chailann tú Craobh. Ní mór is go dugan éigent beidir ceannaíocht a ghlachar chuirsaí agus tosnúla bronna mar tá den ómid tucha féin rá seo.
an Bonastornish, chuna cearta harta. Jerry Charter is a Gleicach and a Trasna. Trina Murphy Gleic and Dóhave Trasna or Brunny Yenov. Trina Murray, her tea. Corn of Runna, Eric Updane. Agus dyn eisiau ceilwr cawn o fad, dyn eisiau mach sy'n chyfon. Ar mwy starwl sian sa'n troch mewn. Is dat niet beter dan de mannen? Good afternoon, everyone. You're all very welcome here to Glenisk, O'Connor Park, for our ZuCar All-Ireland Minor A final. I would particularly like to welcome both our finalists, both Cabhán and Ciarraí, and I congratulate you both on a wonderful final display. You're a credit to your county. Boikas Scofflish and Dóhave as Sour Cleha. Boikas Scofflish and Ray Torgas at hÉireann. Agus le Loch na Páirc and so. Our sponsor, ZuCar, for the wonderful support they've given to this competition. Boikas Scoffle ZuCar, come on. And our relationship grows and grows each year. So thank you to our wonderful sponsor, ZuCar. To all the volunteers who have helped us here from the LGFA, from O'Connor Park, and to our fixtures committee and our staff, we thank you for your commitment to us and all the work that you do on behalf of our association. Thank you very much. So our first presentation is the player of the match award, and that goes to an outstanding display from the number 10, Ella Sheridan. Sean Chéad Runna, Tullajain of Ná Leach Nimmerha, and so Trónón agus Níl Doughter Biffé. She Ella Sheridan Leach Nimmerhan saw a Cluiche Ceannais na bliana fe Cahar Hug she sore has spontas Pella Uhi. Cool agus Coolínton Chéad Sco. Agus is she Ella Sheridan Leach Nimmerha agus an Gradamanish Brunta Iri. Mhór Pellamán and Tachtan Shakun Darno. Tree Craobh le Feshkant Beo TG Cahar.
Shelley Brady, captain. Leis an Gcóir na Ghlacha. Chun chéadúíomh an Cabhán an Craobh agus an Corna bheith có. Lá starúil agus bú úntach an sa hÉireann có. Na Greengraft tócha an Corna cé. Agus deisinis ghardach agus céilúir dhéanamh. Current Ardhan son, Egan captain, Ellie Brady. Agus deisinis Egan captain, cúpla focail a rá. Buchas gafla Ciarraí. Agus le na fuair féin a chuid go deireadh. Buchas tak le gainge a hacíonn leis an gluiche sa Cabhán. Captain ar gúil si cóbródúil an Corna na Ghlacha ar ceann Chuaimh Mhór. Se anna chaintean son. Buchas gafan son leis a bhuair an banistíochta. Banistóir Jerry Charters ar nó. Anna job déanta son ag an captain Ellie Brady tá sé críochnad sa Tulach mhór star déanta ag an Cabhán don chéadúíomh tá Craobh na hÉireann fé 8 mbliana déag an ráda tu go lehan scóirtear na ceiriciúil agus 1 cúlín déag ag an Cabhán, ceiriciúil agus 8 cúlín ag Ciarraí cóghárdagus leis an Cabhán. Ag an Cabhán ag tús na himar tá sé ag Garrett Street an éascar fá tá sean an son ar cúil an countson ó ag a deir a sábháil úntach ag bé. Garrett tóca go siúd. Brúanis. Ar an Cabhán an ceann sa sleanathe trasna agus tá sé mitheisteach sa líontán. Brúanis. Oscailtí an Cabhán a teach tríd sean san ar cúil an ceann nada. Sár cúil ag Emma Tolan. Amy Curtin. Agus deisice siúd an lábh an Ardig an réiteóir an Bontáistá Tart bhfuil seans ar cúilín an count an ibretheisteach agus hÉireann seastrán an son. Ashley Sheridan deisir cúlín an count an ibretheisteach agus hÉireann seastrán glúiseacht úntagar. Clark a dulisteach. Berto sa Corbach, Sarah Clark don Cabhán. Oscailtí a gcónaí tá sí chun tart fé ceannaí hain. Anna iirecht an son. Ag Sarah Clark ton. Count an sleanathe tríd. Seans an son. Ag Ciarraí Owen post the búlteach níl an contar glánta deis an son ar cúil. Sár cúil ag Bontáiste dómh. Well in Bontáiste well tá siad fósadal seans an son ag an Cabhán é sin curtha. Lena Doran, hÉireann seastrán an son. Tá Shelvan son Ibrahimach an son. Chfuil Sarah Clark, Deisha Clark tá siad féhrú. Her náisiún an son go dtí Katie O'Mara tart fé scór. Agus tá sé sinna cé. Cúlín Athrin sár cluiche chéad lehan sa. An Bontáiste an Cabhán istí an son Deisir cúil leile. Agus tá sé cotré cé. Ag a deireadh an ceann son. The Houston broke well on cooler búlt an son agus tá Deisig an lán tá sí sé ar cúil ag Katie O'Mara. Donovan. Seansanis ag Ciarraí tá scóir tastal go dóit agus tá seo Donovan an count on Ibrahim tríd. Bhd níos fearr ó Ciarraí. Chéad scóir an tarna agus sa cluiche go dainn. Adóg séadthe. Sheridan agus sár cúil ag an Cabhán. Emma Tolan inis. Féhrú Tomán tríd. Tolan agus an count á hÉireann seastrán. Sár cúlín Ellen. Gan úntach ag dair clótha. Shellah a gáilt agus an count ó go halíonnta ag Ella Sheridan tá sár cluiche tuguíonn sa John Mhór an son tá Amy Curtin. Sleanathe leistigh oscailtí an son agus deis é Ciarraí ó plocáilte. Istigh a críocne isteach sa líontán ag a deire. Blina nús Craobh na blina sechat ag an gaiileh.
Rivish in a Kirkig. Desha Ciarraí agus ó Tulach ó hÉireann. Current Origin son, Egan Captain, Ellie Brady.